Ada tukang beling. Mbak, ini udah pantas banget, Mbak. Ini kelaguan mingin tua jadi gila begitu ya? Apa lu? Tekeran aja sih lu. Ya. Apa? Sembarangan aja gua dikata tukang beling. Motor si motor mengeri aja, Mat. Gua mah tembok-tembok panci masih bener diinjak pres tadi bawa. Kalau- Ini makan duku setahun satu. Iya. Apa nggak keburu busuk ini duku? Oh, itu enggak. Pokoknya kita kagak boleh lebih daripada itu. Kalau lebih daripada itu, wah bahaya kita juga. Oh gitu. Iya. Jadi saya nggak panjang lebar, Hah? nggak lama-lama. Iya, jangan lebar-lebar. Yang lebar-lebar nanti keinjek orang. Iya. Saya mau pulang, Pak Dukun. Oh, udah mau pulang? Ya udah dapetnya segini aja saya. Enggak, ini bawa semua. Oh, dibawain Ya. semua. Ya, tapi makannya tetap satu tahun satu. Nggak Jadi ini boleh udah makan. masuk didoain, Ini didoain udah didoain, udah didoain, Udah ada dikasih mantranya. ramalan. Iya, Oh, saya bawa ini Pak Dukun. boleh dibawa dah. Kalau gitu saya bawa Pak Dukunnya. Ah, gua dibawa. Ini dukunya. Iya dukunya. Iya. Aduh berat banget Pak Dukun. Hah? Berat. Langsung. Gating gua. Tak gua lu. Mat, Kalau dibersih kan lumayan, iya nggak? Mat! Ongkosnya gede. Kayak PRT budak lu ah. Ini lagi serius banget nih, Bang Wali. Lu biar lu, lu tuh. Apaan? Tambah. Beda baru. Empes kagak berhenti-berhentinya. Sorry Bang Wali nih, lagi repot nih. Apa? Sorry. Sorry ngapa? Ini lagi ngeberesin ini dulu nih, pekerjaan ini nih. Itu duitnya lama, ini yang penting nih. Hah? Hargain dong gua. Berapa duit? Gope. 3,5. Gua kira gua duku. Ini cepetan si Titi mau sekolah tuh. Gua lagi jadi perintah. Sorry Bang Wali nambah-nambah. Ini lagi repot banget nih. Jangan pakai ngomong sora-sori, muka lu agak ngelot. Apa sih ngelot? Nggak ngepas ngomongnya orang sore-sore turun dari sedan. Ngelot emang bangunan ngelot. Aja bentar. Sore deh, sore saya kerjain tuh. Sore. Ini lagi ngerjain dulu nih. Sekolahnya dia pagi, masuk gunung sampai sore. Sekolahnya pagi dia. Kalau mau sore Mamat kerjain. Kalau kamu kagak mau, out. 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 Lu digamparin pagi-pagi lu ya segala. Ini penting banget. Ini kalau apa yang nggak selesai sekarang, bukan apa-apa. Si Titin ngambek. Lu tahu kan anak Palura? Dia tahu si Titin yang cakep anak Palura. Lah iya yang demenan gua. Nambel seceng. Ini goban. Sok kenal goban lu. Rambut udah kayak cacing. Goban 004 goban. Udah cepetan itu dibayar kata murah kan cepet udah pelangganan si Titin. Ah, gua udah gerani gua. Ai bilang sore, sore, sore. Ai bilang sore. Tapi thank you pagi bisa dong. No, no, no smoking. No. I good night, good night. Yes, Mamat kerjain. Pers bye, pers bye. Pers, pers bye. Yes, the Ten Commandment. Pen bye. Lu PA gua gila dah. Udah jangan bercanda ini cepetan ini mau buset deh malu gua nih ah. Bener nih Bang Mali nih sih nih sore deh sore Mamat kerjain deh sore deh. Dia sekolahnya pagi, bukan apa-apa. Dia mau ujian. Suruh naik ojek dulu. Anak lurah naik ojek mana dia ngomong anak lu. Kagak mungkin mana anak saya udah naik ojek anak lurah, kagak mungkin. Mau nggak Mamat kerjain sore nih? Kalau kagak mau, bawa lagi semua. Ah, berisik banget pagi-pagi. Ada ojekan ini juga. Gua masih sabar. Jangan masih sabar. Lu ngeliat muka gua sudah merah, jangan macem-macem muka gua, gua telan lu. Ngelihat muka Bang Mali tuh giginya keluar. Gua garot sama gua singa. Katanya tadi suruh ngeliat muka. Maksud gua kalau muka gua udah matang merah berarti gua udah nggak bisa kontrol lagi. Orang jangan sampai gua gampar, gua liatin angus. Waduh, baru lihat doang angus. Kalah kurangi. Bisa begitu. Udah cepetan jangan bercanda. Bener Bang Mali dah. Sore, sore, sore deh nih. Sore gede banget nih duitnya. Iya, malum dah, gede Belum banget. pasti. Lu jangan ngimpi barang yang belum ada. Ini aja udah bukti lu tolak, berarti lu nolak rezeki. Panjer aja ceban nih. Bo. La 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 sayang. Siapa dulu tuh? Mat, Keren mat, ya? mat. Hah? Hati-hati barang lu. Ada tukang beling. Mbak, ini udah pantas banget, mah. Kelaguan mingin tua jadi gila begitu ya? Apa lu? Tekeran aja sih lu. Ya. Apa? Sembarangan aja gue dikata tukang beling. Motor si motor mengeri aja, Mat. Gua mah tembok-tembok panci masih bener diinjak pres tadi bawa. Oh, lu kira gue ini bawa bronjong ngumpulin plastik? Hah? Lihat makanan. Mat tua lu dagang duku sekarang, Mat. Nyari induk. Buku. Gua pulang dari pasar lu nambah nih, Le. Iya, Nek. Hah? Apa lu kata? Udah dibilangin, gua nggak mau dipanggil nenek. Nenek. Mata lu kemana? Lah, gue sih bener-bener apes dah. Memangnya nenek-nenek mau dipanggil apa? Dipanggil Eno. Ya enak boleh, neng, nenek. Kemudaan, Eno mah orangnya jalannya begitu tuh. Tuh Eno. Mau kemana, Neng? Lah ini ya, jalan udah begini. Wah, kat, Tawa lu. kat, jika Cengar, cengar. Cengar, cengir. Cengar, cengar sama ngabong, nengirnya kagak. Lu ngomong lu pikiran. lagi nenek ngomongnya salah, cengar-cengar. Lu juga nenek. Iya. Ses. Bilang dong. Ses. Ah. Di duku di mana? Gua tebak dia gimana malu nutur nih duku nggak bandung beli. Nutur, lihat masa duku sebronjong begini nutur. Nyobain apa tuh, Mak? Apa? Nyobain dua biji aja. Sorry ya. Nenek, nggak dibagi nih. Hah? Mama tuh minta dong. Kagak boleh dulu, belum baru nyampe. Nggak boleh dimakan. Wah, iya, apa bedanya sih bang nyampe nyobain? Kali lu nambah gini hari. Iya, ini si Mamat kagak mau saya nambel, katanya ini pentingan banget. Pentingan ini. Itu kan sepeda anak pelurah. Tambah Mat, tapi duitnya cash, duitnya cash. Duitnya cash. Woi, Jangan takut. buku. Duku makanan, lu pikirin itu. Nambah no, tuh duitnya tuh kontan tuh. Nyobain atuh aja. Kontan duitnya. Hah? Sore, sore, mama kerjain sore ini. Sore aja sore, katanya sore. Sore. Buset. Apa? Atuh. Gue baru nemuin si orang ansip ketiban keranjang. Jadi saya nih nambahnya ntar sore aja. Iya, ntar sore. Sekarang nggak bisa. Lah, orangnya kagak mau. Mat. Oh, gua masuk. Hah? Sore Bang Ali, benar, benar. Tuh duku bagus-bagus banget ya duku ya. Gak apa-apa Nggak lu. boleh makan duku ya. Ya kayaknya sekali gue lihat antara duku sama muka malu bagusan duku. Ya. Ini tapi sore Bang Ali sekerjanya ya. Ya dah Mat, kalau emang lu nggak ada. Lu apa lu kata tadi? Saya bilang si Mamat, Mat, kalau pengen makan duku, ini bagusan. Bagusan. Sembarangan aja lu kata duku sama muka gua bagusan. Bagusan duku. Salah dengar, mak udahnya tua budeg sih. Saya Kan jangan bilang, tua. Saya bilang, ade, ade, Oh, ade. ade. Iya. Gitu. Iya, bagus, bagus. Kasih. Pengen dipanggil ade. Non. Tapi dukunya manis kelihatannya tuh ya. Ah, manis dari mana, Mas? Hah? Asaman ke muka lu, muka duku. Manis. Asem. Ya, duku manis itu. Iya, dukunya malu, mukanya asam itu. Katanya kita makan duku katanya setahun satu. Kalau setahun satu apa kapan habisnya? Mendingan kita makan semuanya, kali-kali aja kita jadi perawan lagi ya. Tuh. Ada orang bunyi di dalam rumah itu. Lem, lem. Lem. Lah lem bunyi. Orang wah di dalam rumah pasti si Eti ada apa-apanya nih. Apaan sih maling aja ini nggak ada yang bunyi. Bukan, enggak tuh. Enggak ada. Ada orok bunyi Pak RT di dalam. Makin baut. Beres nih. Buset. Orok di baut. Orok wah di dalam rumah ini. Lah, pakai itu pakai baut 10 juga kuat. Lah mati tuh bocah. Orok bunyi.